Maikanem abilin. Tinapalabas, nagtungpal ni Ansong iti singasing ni Rina, nga iso ti mangipagna iti pan nakaisubli dagiti dagdagada asinamsam ti amana, basta palubusan dalaki di makaawid. Pinalubusan nga ro daytoy ni Ansong, ngam no saan nga agtungpal iti Karina, si dadaan mat daytoy amang patay ken kuana. Iti matkampo da Victor, sinarungkaran ni Rina, ket nasdaw ni Victor itin singasing ti balasang. Itagagayem, adto yung titulo iti nobela tayo na pauluan. Maikanem abilin! Anya ti kunam, Rina? Ulit man? Pinarpaligat dagiti rebelde. Iso akayat ko arautan nyo ida. Kat paksyatin nyo ida. Anya? Kasano anak kadanong ka iti kota dagiti rebelde? Iti pa nagpasyar ko iti kabambantayan. Nasalaw ko dagiti rebelde. Insurot dak ijay kuta da. Pinagbalindak abalod. Pinarigat dak iti husto. Anya? Mabalin ka di, Victor. Patgam ti kayat ko. Rautan niya dagiti rebelde. Ibalas dak kuma. Kaano nagbaling ka abalod dagiti rebelde? Duan alawas. Pinalubusan dakla ang idikalman tirabi. Ngam ado tirigrigat ko iti kuta da. Iso akayat ko idabalsan. Anya? Kagurak dagiti a rebelde. Nagbaling abalod dagiti rebelde? Jakmat nakita iti kuta damag, no? Victor, pangasim. Dakas tinar aramid da kanyak. Iso apaksyatin nyo ida. Kinapod no na. Madaman ti panang plano mi iti amin. Rautan mi ti kuta dagiti rebelde. Nasayakan. Di kagdanag. Mapaksat mi dagiti rebelde. Amin da. Malungsot da iti pagbaludan. Nasaya at launay, Victor. Amin da. Tiliwan nyo ida. Awan ti pakawan ninyo. Anya? Imbalo dagiti rebelde ni Rina? Iso ti kunana. Ngam mas dawak. Dua kano a Domingo a nakabalod iti kuta dagiti rebelde. No kasta. Apay nga rod asaan ta nakit-kita iti kuta dagiti rebelde? Dahit nga rod mati pampanunutak. Tailang met babae a pinatay dati nakita ta abalod. Awanin ti sa balipay. Wano? Adda nga tapay sa bali a kuta dagiti rebelde. Anya? Wano? Adda pay sa bali a grupo ti rebelde. Malaksid ka damag, no? Anya? No kasta. Dahit ati masapul at akwatan tayo. Ngam no ita. Unaan tayo ti grupo damag, no? Sige. Kasta ti aramidon tayo. Inutan tayo apaksyatan dagiti rebelde. Kakadwa, adda pag na tayo ita. Sumalot tayo. Hintay agsapol iti pagkwartaan. Kaya pagkwartaan na ita, Pangulo. Abay, sir! Mga sarap tayo iti pasdak. Iti ayan, dagiti negosyo, dagiti babaknang. Masapol ang makakwarta tayo ita. Pangulo! Pangulo! Saan tayo magpadlaw, rebelde tayo? Sa bagay, amoy umutan ti aramidan nyo. No bilang tada tayo ni J. Cabecera. Alam na naman, Pangulo! Dumag kayo. Tayo bagak, dagiti napatag, amaman nyo. Sige, Pangulo! Victor, adda ni Rina. Aw-awisan data ija mansyon da. Ha? Sir? Kaya't nakakano ang makasango ita apangal daw. Nagpaluto kano iti pagsasangwan tayo. Anya? Mapantan, Victor. Narigat mo't apabainan ti may sa abalasan. Sige. No dahi tati ko nam. Aguray ka. Kasla di mo kaya't ti awis ni Rina. Apay.
Talaga ka di nga awanan ti panagayat mo ken ko na? Kwa. Ala. Uray di mo sungbatan ti saludsod ko. Amok matlangan ti sungbat mo ket. O niya. Mapanta, Victor? Ne, agur uray ni rin ha. Aglugan ta ka no iti kotse na. Sige, mapanta. Swerte ta. Agasam, balasang pa yun ti umay mangsukon ka data. Ala, mapantan. Sige, mangan kayo lata, Victor. Mar. Ay katuan na. Nang runa ket, naimas ti taraw ngayong pasaganam. Maragsa ka na, tas andak a pinaay iti dayti nga awis ko? Rina, Di kayag babain. Adda pa'y arak no kayag ti uminom. Talaga aday tay arak anaimas ti ginatang ko. saanak mamin inom iti arak, Rina. Basit laang mat ni inumam? Kan saan ka mabartag? Gaputa saan mat ama kabartag ti arak nga ipainom ko kada kayo. Anya? Mayat nga rod no kasta. O sige, mangan tayon. Kalpasan na. Uminom tayo iti arak. Agpaliw tayo pa'y kakadwa. Adalan tayo no kasano ti aramidan tayo amang sarag iti day tapasdag. Sigurado, ado ti maala tayo akwarta dita. Sige, agpaliw tayo pa'y. O sige, agsyat kayo pa'y. Ramanan nyo day ti arak aginatang ko. Naimas day ito eh. O sige. Pagustuhan da ka man langan, Rina? Wow, naimas ah. Kat, sika, Victor. Di mo kaya? Sige. Patgan ka, Rina. Ngam, sana mabalin akadun nito uminom iti arak. Maawatak. Mabiit lang ha. Bukbukak ti baso. Oh, agtoy. Agyaman hak. Wangayam. Kumusta ti singasing ko? Kaano araoten nga dagiti rebelde? Di ka ganat. Sana maala iti dinadarasodos deta abanag. Pangaasim, Victor. Tiliwan nyo amin a rebelde. Sobra arigat tinar arami da kanyak ijay kutada. Kunakmat kan kaasaan ka amadanagan. Aramidan mi ti amin nakabalan mi. Tapno matiliw mi dagiti rebelde. Apay, Rina. Anya ti nararami dagiti rebelde kan ka. Tako nam a pinarparigat da ka. Kan kaano ti kaddam iti kutada? Nabayang ti panangibalod na kanya. Ngam saan aday ta tinaskan. Ti importante, makamagyo amin ida. Gaputad dakis ta. Malagip mo ka diti dala na mapan iti kutada? Saan? Nalikaw ngamin. Tiyak matandaanan. Nang runa iti panagsublik ditoy. Awan apulos ti matandaanak. Gaputa nasipngat. Gaputa rabi idi pinalubusan dak nga agawin. Kaya't maasawan. Isoda mismo tinang palubos ka? Ha? Kwa? Saan? Naglibasak? Kadya kun amuno kasano anakadano nak dito eh. Anya? Victor, kasta unit ti panagragot ni Rina, ama kang magtayo dagiti rebelde. Maawatak matkid ni. Gapot ako na nagrigrigat iti ikot dagiti rebelde. Aywan gayam. Sa bali ti madlaw ko ken ko ana. Apay. Among Victor, napigkat ti panangkit-kita na ken ka. Kasla, adda kayat na asawan. Anya? Kasla kayat nakapangag kan itay. Ngam, ti malikod ka matadagos, sakbay ang nagpakadat ha. Ha? Apay at di mo intulok nga agkan na ka. Sayang. Sutilin nakman nga tan, Riliera. Pinabay ng mata ni Rina.
Awan mo tiga po nang agkanak no bilang. Kasano ka pinabainam matan? Anya? Aglayan tanin dyan kampo. Darasan takit ditimag na. Sige. No isot ko na, Victor. Awanan kay tibain, Victor. Pinabainan na. Talagang awan iiliwan na kanya. Inabalbalay na lagayang panagayat ko kaniko na. Nasakit tinagam ko. Nasakit tinaramid na kanya. Ginandat ko nga agkan. Ngam tinanlikodan nakadakos. Kat basol amin ni Ami daytoy. Ipamuspusak ti panakatay daytay nga Ami. Ti ko nadangat. Katong palak ti ingkarik at tumulong ak. Tapno maisubli kadakwada dagiti daga nga inaguman kanon ni Papa. Nagbidot da. Tumulong akit di. Tapno mapaksyat da. Kakadwa, agmay-may sa tigwardya day tapasdag apag tagilakwan iti lupot dagiti babaknang. Nalakalang nga itong batayo day ta. Sigurado tayo ito, Pangulo. Sige, patayin tayon, katsarkan tayon ti pasdag. Sige, alahan tayo dagiti kaya tayo walan. Tangro na ti kwarta. Agawan tayo. Sakbay nga da mga adlaw ka na tayo. Dakawon tayo amin ang kwarta nga dahiti na ito na pasdag. Victor, nadamag mo ka din tinapasamak iti Rabi. Wen, ti pan nakastrak ti may sa pasdag. Nagbaligi dagiti agtatakaw. Napatay na pa iti gwardya. Anyan. Okay. San ka di nga gronronda dagiti pan nakabagiti lintag? Jakam. Pagrebangan da dayta. Ay, isumit lagayam nga do ti kinadakas dito San Isidro. Tadi damat aggunay. Relier. Saan ka di apudnutin ako na, Victor? Di tamo. Amangan mo no talaga atuso dagiti atat tao. Iso ang marigatan dagiti polis. Sa bagay, ado ka no kwarta tinaala dagiti agtatakaw. Wen, kasta mo tinangag ko adamag. Saan samot na niyagpatingga ti kinadakas dito San Isidro, Victor? Uray sa dino, at dalata kinadakas. Ngam mapaksad dan tumatlaing. Gaputag turay latta ti kinaimbag. Manang Ami, agtungpal nga ta ni Manang Rina, itiin ka Rina. Dahil ti pampanunota. Talagamat ni Manang Rina niya. Ginura na ka iti husto, gapukan ni Victor. What? Talaga ka di akas ta ti masaktan, Manang? Uno maagawan iti ayat? Aramiden na ti amin, tapno isot agbaligi? Di na ngamin maaklon asaanan akayat ni Victor. Iso asikamot ti pangidasalan na iti sakit tinakam na. Kaya't naka napatayan. No kumata maaklon na asaan akayat ni Victor, di nagsayat ko ma. Awan ko matigin nuray tinagbaetan nyo. Ay ayatan na unay ni Victor. Katkas iti maawatak. Kaya't nakapukawan. Tapno iso ti pagtinagan ni Victor. Nagalasa na panunot ti kasta. Para makita ang agbaligi. Amangan no isupay ti maisagmak iti kasta pampanunutan na. Guardia, itad mo kanyak ti maisang asosi ti silad dita akin nga to akadsaran. Saan na mabalin, ma'am? Adaming customer iti tungkal silid. Anya? Kun may saan na mabalin na mapan kayo dito akin nga to akadsaran? May parit ti mapan ni Jay, ma'am. Basta yag mo ti susi ti may sasilad. Siyak ti makam mo. Ma'am, iso nga... Agtungpal ka kadiwan na san. Sige, ma'am. Mabit lang.
Ito ma'am. Siya dito iti muna rin daw titulbagan, ma'am. Sige. Nagpintas asilid dito eh. Adda babae ngagsangsangit. Pudnon sakit diti ko na ni Ami. Ang mga numay samot daytoy ana ipupok ditoy. Kasaritak day tagsangsangit ang babae. Sige, madam. Dumsag kayo. Agyaman akbart. Agdiretso ka nito nag, madam. Wan, kaya't ko ngagsango tayo nga uminom iti arak. Well, ma'am. Madam, nagpilit ni Ma'am Rina na paniti may kadwa katsaran. Inala na ti may sa susi. Anya! Nakita lang tayo babae ang may saan ipupok, madam. Anya ti haramidan ni Doña Anita iti day tagundaway. Gagayem. Di uliwan na denggan tituloy ti nobela tayo na pauluan. May kanem apilin. Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon June Rebotaso. Technical and musical scoring John Ligligen. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. May kanem apilin.